Hlơi phung ƀing djru đaŏ? Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra H'Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă kah yŏ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pŏng Ñu ƀơi kơyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơl Ñu, Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ bel gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih, kâo đaŏ kơ tơlơi lŏn tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen.